Эҕэрдэ Сахам сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания телевидениетигэр хас бээтинсэ ахсын буолар Өркөн өй диэн билиини тургутар биэриини көрөҕүт. Уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов бу чаас устата эһигинниин бииргэ буолабын. Онтон олуһун диэн үөрэбин уонна дьоллонобун. Дьэ доҕоттор, ото биир нэдиэлэ бэрт түргэнник эмиэ күлүм гынан ааһа оҕуста уонна оттон биһиги дьэ бу Хахабыт телевидениетин студиятыгар көрсөр күммүт үүннэ. Онон олуһун диэн үөрэбит. Онуттан өркөн өй биэриигэ ааспыт нэдиэлэҕэ дьэ биһиги оонньуубутугар үһүс төгүлүн кыттар. Дьэ манна сүрдээх үчүгэй доҕордуулар бааллар. Ол курдук мин аттыбар олорор Иван Николаевич Адамов уонна кини атаһа доҕоро Егор Иванович Петров. Дьэ уолаттар үстөгүл үтүө киһи булуохтун. Аха, уоннаттан дьэ ааспыт сиригин аһаа үчүгүйдүк хаҕалаабыккыт, боруонса мэтээлгитин барытын таайбыккыт дии. Онон була дьэ бүгүҥҥү оонньууга үрүҥ көмүстэ хаҕалыыбыт. Үөрүөхпүт иһин биир даҕаны көмөбүт тыытылла илик. Ди туһана иликпит батта көмөбүт. Туһана иликпит. Онон дьэ кыайарга арый даҕаны туох эрэ эрэх хана эрэх турах булуохтаах, туна эрэл санаа хайана бар булуохтаах. Оннук да? А? Егор Иванович. Биллибэт. Биллибэт да. Да. Эрэнэр эрэнэр кыаҕа суох. Оттон манна олох социальнай ситимҥэ олох дьон барыта олох бүгүн эһиэхэ ыалдьа олороллор. Бары Хаха республикатын улахан аҥаара барыта эһиэхэ ыалдьар. Онон тыньы кытаатыҥ, кинилэр ханааларын эрэллэрин түһэн биэримэҥ. Оттон үрүҥ көмүс ылар инибит. А? Үрүҥ көмүс ылларбыт диye олорор. Аха. Бу иннинеттан икки оонньуугутар үрүҥ көмүс ылбыккыт батта дии. Икки икки үрүҥ көмүс. Аа, кыһыл көмүһү ыла иликкит. Дьэ кыһыл көмүс о дьаһаа май били бастакы киирсиигитигэр баар этэ дии. Кыһыл көмүс бүтэһик ыйытыытыгар сыыһа хоруйдаан кэбиһэн абаккалаах табаайыт этэ Иван Николаевич. Оннугун оннук этэ. Оннук эмиэ буолар эбит олоххо диye. Сөп. Чэ доҕотторуттан бэлэмнэнэбит, өрөйбүт, чөрөйөбүт, уонуттан блокнотпутун, ручкабытын эмиэ бэлэмниэххэйиҥ, баҕар кырдьык олус үчүгэй ыйытыыны бэлиэтээтэххитинэ дьэ ылан сурунан кэбиһиэххитин сөп блокноккутугар уонна холобур маннык аймахтардыын, доҕоттордуун көрсүһүүгэ эмиэ таайтарыаххытын сөп. Сөп оттон биһиги биэриибит саамай чугас доҕоро Семен Андреевич Новгородов аатынан айар национальнай кинигэ кыһата буолар. Кинигэ билии төрдө буоларын умнумаҥ, кинигэни ааҕыҥ, кинигэни оҕолоргутугар кыраларыттан сыһыарыҥ, ааҕарга үөрэтиҥ диэн ыҥырабыт. Сөптөттөн салгыы биһиги биэриибит былаһын тухары айар продукциятын, кинигэтин туһунан эмиэ сырдатыахпыт. Оттон дьэ билигин биһиги бары бэлэмнэнэбит уонна дьэттон өркөн өй оонньуубутун үрүҥ көмүс мэтээлтэн саҕалыыбыт. Бэлэмҥит барда. Онон бастакы ыйытыы маннык. Дьэрэ доҕоттор. Орто ыйытыылар. Өстүөкүлэни туохтан оҥороллоруй? Варианнар кумах, туой, кимберлит, гранит. Кумахтан. Тәрі Егор Иванович тоҕо кумахтан диэтиҥ? Оторут манна куоракка Якутскайга мен оҥоро оҥороллор кумахтан. Өстөкүлэн оҥоро сылдьыбыттара. Эриннигэ. Онон кумахтан оҥоһоллор. Эһи бэйэҕит идэҕитинэн ким этигитий? Тутуу. Тутуу этэ Аха, сөп, ото Иван Николаевич? Хахатын учуталы. Учуутала этин дии. Наһаа үчүгэй дии. Учуталлаабатаҕым. Ол үөрээбит эрбитим. Аха, оччотон учуутал учуутал үөрээн бүтэрэн баран ыччат тугунан үлэлээбиккиний? Колхозка председатель, кадровый булчут. Оскуолаҕа завхоз. Дьонно сылдьыбытым. Наһаа үчүгэй. Дьоттон ол олоххо билиигит бүгүн бу өркүн өйгө көмөлөһө хаһарыттаҕай. А? Көмөлөһөрө буолуо. Хайысхаҕа ыйытыыларга үчүгэй баты хоруйдуугут дии. Өптөнөн чэ кумах диэтигит. Кумаҕа. Кумахтан оҥороллор диэтигит. Сөп ылабыт уонна көрүөххэ сөп дуу, сыыһа дуу. Өстүөкүлэни туохтан оҥороллоруй? Саамай сөп кумахтан. Сөп. Оттон Егор Иванович тутууга үлээп булаҥын эмиэ тэһин удумаҕалтарым буолуох холобур. Хин биир. Эйине Холобур иһин биир туох тутуу диэн хайдах өйдөбүллэр бу иһин биир таас дьиэлэр туттахха буолуо эбэтэр эһиэнэ мас дьиэ диэн эмиэ арахсар дуо? Онтон таас мас диэн арахсыбаттар кинилэр. Барыта тутуу диэн аатыр. Отон манык дьиэни тутарга аһанаар хайата ыараханы таас дьиэни тутар дуу мас дьиэни тутар дуу? Сахаларга мас дьиэтигэр күүстээхтэр сахалар. Оннооҕор ити улахан нууччалар билиммит туох. Нууччаларын да тутууга үчүгэйдэр буоллаа дии. Ол кэннилэриттэн иккистэр бу аҕа тутааччылар. Уну то холобур маннык ханан да көрдөһө холобур таас дьиэ диэн оттон сыыһа тугар хайаан кэбистэхэ оттон били этэргэ ылы растворунан онон манан хин сыбаан көннөрүөххэ сөп буолуо. Оттон маһы били сыыһа кэрдэн кэбистин даҕаны хайдах да абырахтаабат хайаабат диэн буолуо уустук буолуо дии. Бараан басына олар ба. Отон атын маһылар боллаан дии. Отону ото хуох тыа иһиргэр холобур дьон дьиэ туттарыгар холобур элбэх мастара хуоҕа буолуо. Дьонун дьэ онно үчүгэй тутааччылар ылсыахтара наада буолуо. Өбүлэһэ? Туһат Болун сөп гынан баран. Тон туора тугу токуйдуллара булу дии. Миэстэтигэр. Аттах токуйдуллара бэйэлэрин дьыалалара буолара буолла. Сөп. Чэ онон булан биһиги эһиктен иһиттибит хаха маска үчүгэй диэбит. Аха маска үчүгэй. Маһыллатар. Үчүгэй. Чэрэ икки сейтибиде киирэбит. Америка холбоһуктаах штаттарыгар Көҥүл статуятын ким билэхтээбитэй? Чуолаан дойду аата хэп Англия, Франция, Ирландия, Италия. Статуя свободы диэн. Харахатыгар көрүҥ. Улахан дьэ факел тутан турар. Хайа дойду бэлэхтээбитэ булдьи ханыгытый? Англия буолуон сөп. Угас чугас Америкаларга чугас государство буолла. Скорее всего, Англия. Улахан хайдыла оҕустар ханныктар этэй? Англия, Франция. Англия. Онтон ити Ирландия уонна Италия Италия хатта эбит буолла. Италия кэлин буолла. Ирландия олохтоох буолла. Ол билбэт батата. Ханата эһиэхэ көмө баар. Билиҥҥиттэн көмөбүтүн ыллахпытына би. Кыһыл көмүс туһунан көмүскэ тугу туһанабыт диэдэ, тугу туттабыт диэргин аҕында. Оттон дьэ толкуйдаан доҕоттор. Ол гынан таҥара сэрэҕи сөбүлүүр дииллэр аха. Онон дьэ сөбүлүүр дииллэр. Онон Отон Америка үксүлэрэ Англияттан тиийбит дьоннор буолла, англичаннар буолла. Кинини билиҥҥээҥҥэ лучуйдук олороллор, америкалар, англичаннар этэр. Оннук буолуон сөп. Толкуйдаан көрүҥ. Окон баран манна киһи киппэтэх түттэн эмиэ булан хаалан сөп. Ол баар. Оннук булун эмиэ хөп кырдьык. Очо хайчахына бутуйба. Туу ылар буллахпыт. Көмө. Песятын песят ылар буллахпыт. Чэ биэһин биэһин диэн ылаҕытта. Сөп. Онон чэрэ Иван Николаевич биэһин биэһин диир, Егор Иванович сөбүлэһэҕин дуо? Сөбүлэһиэхэ. Биэһин биэһин диэн биһиги көмөбүтүн чэрэ туһанар буоллубут. Онон баһаалыста компьютербит икки сыыһа хоруйу туоратан кэбис. Баһаалыста көмөлөс. Хайа Англиябыт баран хаалла да? Англиябыт барда ди. Чо Франция боларга тиер. Франция була Ирландияттан лаппаайдылаах. Ага. Сөп. Оччотугар эһи олор бүгүн хаҥарбат буолан кэлбиккит хаҥарма диэн ыыппыттар. Вопроһун кытаанах. Иван Николаевич олох хаҥарма диэн ыыппыттар быһалаах. Франция диэххэ. Ханнык диигитий? Франция буолар. Франция? Франция диибит. Франция диигит? Францияны ыллыбыт. Сөп. Дьэ ол гынан Ирландияны Францияҕа тэҥнээбэтигит ээ доҕоттор эһиги. Ирландия Франция лаппа хайдылаах диэтигитчи. Где-то хайдылаах. Ирландияттан туох кэлдэ Америка уонна Англия кэрдэлэр ыһытарга территория буолла. Тоҕо баран симир хайдыылаах буолла дии. Хайта хайдыы тоһох буолуй. Тем более иккэрдэлэр. Францияны кытта тэҥ оччоро да Биһи эппиэкитин ылан олоробут. Били билин Гренландия таһыгар сытар эмиэ. Билин айданна Гренландия. Айданна Гренландия дигэр дьиэ. Вот. Чеп онон че Франция диэтии ол да буоллар. Ол да буолла Франция диибит. Францияны ылбыппыт уоннаттан дьэ доҕоттор ол көҥүл статуятын оттон миханабар ханнык баҕарар бэйэбин худаарыстыбабын дэнэр Отто худаарыстыба биир пааматынньыга иһин бэлэхтиин хөбө булуй. Онон Хин Ирландия оннук хин кыахтааҕа булуй дихин. Оннук болу болан баран. Биир тылынан хаҥараллара булу үксүгэр оттон аймахтыы хоҕустар булахтар дихин французтар даар ари чугастар булу Ирландияларын американецтерге англичаннарга. Чол да боллар Франциятар бирээтин улахан булу. Ирландиятааҕар. Франция диэни ыллыбыт те уонна көрүөхайын Егор Иванович уонна Иван Николаевич. Ага. Сөпкө эттилэр ду механабар олох үрүн көмүс мэтээлтэн туоруур дьылхаланнылар. Чэ, баһал сөптөөх хоруйу көрдөр компьютер бит. Дьэ эҕэрдэ доҕоттор эҕэрдэ. 1886 сыллаахха бу бэлэхтээбиттэрэ бу хаарскаҕа мин 2010 сыллаахха Нью-Йорк куоракка тиийэр дьоллоох киһибин. Онно дьэ бу ровно хааска түһэн хаалбыппын дьэ бу көрдөрөн эрэллэр. Хөптө. Бу 92 метр үрдүктээх. Уоннуттан архитектор доҕоттор Гюстав Эйфель. Эйфелевай башняны туппут архитектор кини туппутуга хэп. Оттон скульптора буллаҕына Фредерик Айгуст Бартольди диэн. Хэп итальяне саҥардаах киһи илэр оҥорбут статуялара буолар. Сөп дьонун үчүгэй. Ол курдук этэгил үрүҥ көмүс икки сыйтыытын хоруйдаатыбыт. Оттон билигин дьэ күндү көрөөччүлэрбит, оттон оонньуубут саамай интэриэһинэйгэ дьэ киирэн эрэбит, онон дьэ кылгас тохтобул кэннэ хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит дьире салгыы өркөн өй оонньуубутун ыытабыт. Ол курдук оттон дьэ биһиэхэ Егор Петров уонна Иван Адамов олус үчүгэйдик кытта олороллор. Дьэ оонньуубут тыҥааһыныгар киирдэ. Ол курдук кинилэр үрүҥ көмүс мэтээл икки ыйытыытыгар хоруйдаатылар уонна биир көмөлөрүн туһаннылар. Өссө биир саамай сүрүн оттон көмөлөрө хаалла тирэх көмө. Онон оттон эмиэ ыарырҕаттахтарына тустаах түгэҥҥэ туһаныахтара диэммит эрэнэбит. Чэ уута иһэн биэриҥ, уолаттар уонаттан дьэ халгы ханаабытын түһэрбэппит. Чэ уонаттан эмиэ салгыы үһүс ыйытыыбытын биэрэбит. Чэ бу ырыыга арый бэттэх бэйэбитигэр төннүөххэйин сахабыт сиригэр, хахабыт тылыгар. Чэ оттон манна миһанаабар Иван Николаевич оттон били хаха тылын учуутала диир була хадьара анаан кэлээр эрэ дьэ туох бааргын. Хэп да урукку билиигин туоххун барытын дьэрэ. Онон эһигиттэн маннык диэн ыйытыылаахпыт. Дапсы диэн тугуй? Варианнарбыт куйааска сапсынар тэрил, уу баһарга аналлаах хомуос, ыты баайарга аналлаах быа, бэгэччэги ох саа кирсэ охсуутуттан көмүскүүр хахха. Дэрэ, дапсы диэн тугуй? Дапсы диэн тылы истибиккит буолуо. Истэн, истэн. Анна истибиккитий? Ты историческай романнарга иҥиннэргэ Бар буолар да. Тугудан киселер онно бар буолар да. Миэхэ дапсы диэҥҥэ наар куруук Уонна биһирэм тыл ыытар биһирэм тыл ыытар киһи. Дапсы. Аха. Бар дапсы диye. Михаил Петрович Алексеев төбө көтөн кэлэр. Манна туох буолла ди. Били бу охса кирсе охсоругар бу идеяны көмүскүүр ол тэрил. Хахха да? Ол хахха. Сөп дьэрэ Егор Иванович сөбүлэһэҕин доҕоргун кытта? Сөбүлэһэн. Окон баран куйааска тапсынар тэрилиме дапсы диэххэ сөбүбүтэ буолуо. Канан баран Сапсыка дииллэр бытыы. Канан баран бу бэгэччэги охсаа кирсе оҥсутуттан көмүскүүр хахха буолуо. Тун дапсылар лабыр хаслар ingen диэн буоллаҕына. Ол охсаана Охсаана тартыга. Манна кэлэн тоо охсор буоллаа дии. Диэн Төрдүс ый. Мен оттон ону инэнне диибин ол ити куняска сапсына тэрили оттон дэбиир дииллэр этиттэн былыр туохтар хахалар дэбиир буол кэннэ кинилэнээр. Оны тигэнник били тупсарына сапсыка диэн ааттан оҥороллор. Уосайынан били муода буоллубата саха тылы сахалыы тылбаастырды. Муода буолла. Оны эһэ бүлүгүн дуһу? Ох. Ох да. Олығы ис сүрэхпитте хүт бүрэн ылыммаппын. Туй. Булаатан такойдан тылы буортугунан ынан саха тылын байыппакка норуот оҕолор ытан өйдөөбөт тылларынан мин өйдөөбөт тылым элбэх алла дита. Да. Оны мин чоно ол хантан ол билин дер ол ньуччулы хакалы хаңара хажар оны ылындар ылыммаппын. Ото били биһи оторо угуйукка барыахпыт те. Угуйук тен жустан нормально үчүгэй Реклама диэн тылы угуйук диэбит үчүгэй. Үчүгэй ди. Истерге де үчүгэй ди. Түбү тугар угуйар манньытар ымсыырдар. Очоотун хөбри. Онтон холобур дьэ бу этэргэ ылы өр кэмҥэ туттан кэлбит тылбытын уларыталларын. Оны тебене мен оны олох сыыһа Үгэс буолбут тылларбытын араастаан уларыталларын хөбүлэппэккин. Сурук суруйар диэни бичийэр диэн. Бичийэр. Сурук бичик диэнтэн да таһаарбыттара бу да. Оннук булаатан. Ото баҕар биһиэхэ сирэ наһаа киэҥ дии. Дьиҥинэн, дьиҥинэн урут били эмээҕиттэр көрсөн бараннар кэпсэтэллэригэр били таапачыканы харыы таапачыканы этэр биһи тумсун оһуордаабыт буолалар батта тиийэн. Ону ини ол быысапкалыыбын диэбэттэр этэ. Ону бичиэбин эҥин дэһэллэр этэ. Кинэн ол быысак быысапка мынык Быысапка нуучча тыл буллаҕа дии. Ону оҥоруу бичиэр диэн буолла. Бичиэр маннык истэн иигэ хөп түбэһэр. Ону көсөтөллөр ону Оҕуруону тигэллэрин бичиэр диye. Рух уруйары кытта бичиэр диэн. Сөп сөп. Чэ хөп. Онон дьэ бу ыйытыыга чоно дапсы диэн туох диэн буолла чөтүөр эһиги хоруйгут. Г г. Г. Бэгэччэги ох саа кирсэ охсуутуттан көмүскүүр хаххайа. Аха чон онтон ыллыбыт уонна дьэ көрүөххэйин сөп ду сыыһа ду. Компьютер би баһалыста көрдөр. Саамай сөп дьэ үчүгэй. Ото бэһиэхэ чэпчэки буолан биэрдэ холобур эһэн ууту манна эдэр ыччата кэлбиттэрэ эбитэ буолар ааһата бу кэни ыарырҕатыып эбиттэрэ бу ити тылга. Ыарырҕатыахтара Сөп. Эрэ үчүгэйдик баран иһэбит. Мин көрдөхпүнэ Иван Егор Иванович Аридана хараҕа хайда эрэ уоттанан эрэр, Аида киирэн эрэр быһылаах туругар. Аха. Халгыы бардыбыт. Дьэ эмиэ аан дойду историятыгар. Дьэ бу ырыга искусство сыһыаннаах. Эптэ. Никола Паганини ханнык инструмеҥҥа оонньоон бар дьон сүрэҕин уулларбытай? Эһинигитигэр флейта, скрипка, фортепиано, виолончель. Никола Паганини диэн музыкант. Паганини диэн оттон мин кини атын скрипканы кытта кини атын этэ скрипканы токуйдуубун. Скрипка. Скрипка. Ото Страдивари диэн кимиэ чоң? Страдивари эмиэ скрипач. Эһэ Страдиварины кытта буккуйбатыгыт Паганини. Даҕыгына дьэ. Иккиэн итальянецтар буолбатахта. Ата иккиэн итальянецтар. Мин Паганини француз диэбэтим ээ. Уонна иккиэн скрипачтар буолуохтаах буоллун хайта Страдивари Виолончель буолуон сөп оччоҕуна кини Никола Паганини виолончельга аанньаан син биир биир туохтара буолбата. Чэ скрипка буолла скорее всего иһин биир. Кэм быһар. Скрипка. Капитан кэм быһар. Скрипка диибит. Скрипка диибит да. Оттон хайа Иван Николаевич эн Мен мантан Бэбэр маннык маннык диэбитин дьолох Паганини диэн иһиттем да скрипка диэн кэлэр диэбитин дии. Буну тоҕо тоҕоргун тоҕо ийэбэккүнүй? Отто скрипка диэти диэтим Мен бу пилетти бу велечел де машету. Мен Виолончель диэн маннык буолбата отто маннык скрипка маннык улахан туга ол гынан бар маны иннигэр тутан олорон. Уонна маннык скрипка удооньо тегилен. Уонна ари аллара туохтаах. Тон скрипка диибит. Хойуу тыастаах тыыммыта. Флейта диэн маннык канарлабыта. Флейта диэн итинник. Билбэппин музыка музыкальный инструмент. Никола Паганини ханнык инструмеҥҥа оонньоон бар дьон сүрэҕин уулларбытай, аан дойдуга аатырбытай сөп эһиги хоруйгут? Скрипка. Скрипка. Ыллыбыт. Чэ, скрипка. Тугурук такарык тата басарылык. Бу биһиги ханатабыт өркөнөй оонньуу орто ыйытыыларыгар олоробут. Сөп үрүҥ көмүс мэтээлгэ. Билэрги курдук өркөн ыйытыыга оонньууга ыйытыылар эҥин ас буолааччылар. Омос көрдөххө чэпчэки курдук ол эрэн иһигэр киирдэххэ дьэ эҥин араас эриэннээх буолар. Онон чэ скрипка диэтигит ыллыбыт уонна сөптөөх хоруйу баһаалыста көрдөрүҥ. Компьютербит эрэ Егор Иванович уонна Иван Николаевич сөпкө таайдылар дуу суох Хаманнык чоккулаах били киинэтигэр баар этэ өйдөөтүн да манна маҥан чоккулаах элэппэлээх скрипка оонньуур Бастаан скрипка диэбиккит оттон букулан хааллыгытта. Букуйаматта. Букуйаматта. Эн де бүтүн табы. Онно ла бэринимэҥ. Страдивари эмиэ скрипач буолла диэт. Страдивари эмиэ скрип. Маастар дьөстө кини. Кини маастар. Скрипичный мастер. Сөп, оттон кимин буллаҕына биһи билэрбитинэн Паганини араата оонньуур быһылаа үксүн кини. Паганини туһуна киинэ бар быһылааты оттон скрипка оонньуур. Скрипка оонньуур манна маан гольпалаах. О, бо бо. Оны туоттаах. Үчүгэй. Чэрэ доҕоттор. Билигин арыйда кыһыл көмүс мэтээлгэ чугаһаан эрэбит, иннинэн ыйытыыбыт эмиэ ыараан эрэр. Билигин бүтэһик ыйытыы үрүҥ көмүс мэтээлгэ. Манна сөпкө хоруйдаатаххына үрүҥ көмүс мэтээли ылаҕыт. Кытаатыҥ. Осоло ыксаатаххына били көмөҕүтүн туһаннаххына үрүҥ көмүс баар буолар. Син бир бар буолар. Онно биир вопросу бар буолла. Чэрэ, оттон бу соторутааҕытар биһиги хаҥа дьылбытын дьэ бэлиэтээммит үөрэн-көтөн олоробут. Онуоха Былыргы номохторго Моруос оҕонньор кэргэнин аата ахтыллан ылааччы. Эһи санаатыгар кини аата ким диэн буолуой? Варианнар Би бары билэбит те кинини сиэннээх Хаарчаана диэн. Кэргэннээх туһуна хаһан истибиккит туһуа. Уох, кэргэннээх буолан сиэн иин баар буллаҕа дьэ хайдах эрэ. Дьөрө, онон буллааны маннык диэн. Варианнарбыт снежинка, метелица, вьюга, буря. Былыргы номохторго Моруос оҕонньор кэргэнин аата ахтыллаҥлааччы эһэн аата эрким диэний. Снежинка, метелица, вьюга, Буря. Быйылга улун сөп. Уонна туохпутун тирэх көмөтүн ылыахха. Ылам Истахпытын ааҕаны хеп буолар гына ылам иэххэ. Онно курдук. Хайдах позор үрүҥ көмүһү бака барыахпыт түһүөбүт. Ора ол Дед Мороз кэргэни метелиссэгин дии тэттэр оннук суох тыл суох буолар этэ. Буря да диэбэттэрэ буолуо. Снежинка эмиэ хайта эрэ дьахтарга Буря бийуга буолуо. Те эн барыйаным бийуга ди. Мен буоллаҕына доҕор бунар тоқо тохтуубуна ханнара соролгеҥе наар метелиссэҥэ диэн иһиллэр бийуга диэн иһиллибэт аакка чугас бу метелиссэ Онуттан дьэ туол туохпутун туттуохха хайда да сыһа буоларын. Ким би ба ким хайта эппетэ бар. Оттон кыһыл көмүскэ барыахха этэ буоллаҕа дии. Того бэйбит ол син би туут тирэх хаммытын ыллахпыт. Ыллахпытына ким би банна хыстабына табабыт уонна кыһыл көмүскэ кириэп Ата билигин тирэх көмөҕүтүн туттубакка хоруйдаан көрүҥ ээ. Ото чуумайар буоллахпыт дии буруонданан байтах тугу икки түгэл тугу үрүҥ көмүс ылан баран үһүс китиэ кэлэн буруонданан баран диэн позор буолла хайта буолуон Били ааспыт сырыыга биир ыйытыыттан кыһыл көмүс ылбатах буолата билигин биир ыйытыыттан үрүҥ көмүс ылбатах Оннук буолан хаалар буолла. Ото ол буола иһин биир этэргэ дылы кто не пьет шампанского, то силерей. Кто не рискует, дииллэр, тот не пьет шампанского диэн бар. Тере Иван Николаевич. Дера. Это көмөбүтүн туттуохха һэм бир онно төмөтиэлиссэ диибит. Оттон туһаммакка да тиэххин сөп буотах да. Рискуйдубут. Явный подвох бу. Ола мехла итэҕэйбэт буолаалбыккыт дьоло. Ини төттөрү туохтун сөп. Сэрэ, она хайыгыты? Те туох дээн бэйэм быһаар. Метелица типа. Көмөбүтүн ылыахха уонна метелица диибит. Көмөбүтүн Көмөҕүтүн ылыман диибин мин. Ылабыт, ылабыт. Ылаҕыт да. Чэ, ылаҕыт, ха, сеп, онон чэрэ баһаалыста көмөҕүтүн ылаҕыт. Онуттан эһиги уонна метелица диигит. Метелица диигит, онуттан дьэ күндү көрөөччү билигин сөптөөх хоруйу эмиэ кылгас тохтобул кэннэ хайаан даҕаны билиэхпит, ханна да ыраатымаҥ. Дьэр күндү көрөөччүбүт олох оонньуу саамай тыҥааһыннаах бириэмэтигэр кэллэ. Оттон биһиги бары сөбүлээн көрөр кыттааччыларбыт Егор Петров уонна Иван Адамов дьэрэ бүтэһик көмөлөрүн туһаннылар. Онон дьэ кинилэр тохтобулга барыахпыт эрэнниинэ метелица диэтигитти. Аны тоҕо метелица диэни талбыккын быһаар өссө төгүл. Метелица диэн ти буркаттан бүйүгаттан арыйатын Бури диэн хүрэ бэтте кэргенин аата Бури диэн да? Бури Бури да хүрэ бэт. Да хүрэ бэтте. Тубу. Сенезинка диэн була кото булу не курдук. Да. Аха. Бүйүгө диэн эме хаттагар ыһылла тоҕулла сылдьар хаттар аны метелица буланы Метелица. Кэм арый туох буолла маннык. Сөп. Инне диэн тураҥҥыт эһиги бүтэһик тиһэх көмөҕүтүн, тирэх көмөҕүтүн туттубуккут. Онон дьэ компьютер баһаалыста сөптөөх хоруйу көрдөр. Аха. Иван Николаевич сөпкө толкуйдаата ду сыыһа ду? Метелица. Дьэ, көмөҕүтүн ити баар. Тутан кэбистигит билэн олороҥҥут. Тутан эремет ити. Ити киһини дьаҕайбат буолан хаалбыккыт ити баар дьиэ. Хаамай. Эйэхэ эрэлбин олох үтэлбиппин буолаа мин араата. Сөп. Чэ үчүгэй, ол гынан эҕэрдэлиибин боруонса мэтээли ыллыгыт уолаттар. Тоҕо да бар. Э, бырас, э, үрүҥ көмүс, үрүҥ көмүс. Үрүҥ көмүс, үрүҥ көмүс арбадаҕа. Хата чүйдэ бардын ааҕа хуоттуу олороллор эбит. Сөп дьэ үчүгэй. Чэнниген тураммыт кыһыл көмүс мэтээлгэ киирэр булаппыт дьэ. Киирэр булаппыт. Киирэр булаппыт дии. Туга да хуох. Туга да хуох. Дьэ хайдах тиһаныгыты ыраатыахпыт тиһаныгыты туга да хуох. Ортотугар тиийбит киһи. Ортотугар тиийбит киһи диэ. Сөп онуохага диэри күндү көрөөччүбүт миэхэ болҕойуҥ. Биһи баһаалыста диэри бу Семен Андреевич Новгородов аатынан айар национальнай кинигэ кыһатыттан дьэ кыратык сырдатыахпын баҕардым. Чэ бу Кулан хаан саха итэҕэлэ диэн кинигэтэ көрүҥ эрэ бу хайдахтаах курдук үчүгэй бу билигин бары бу төрүт өйдөбүллэрбитин саныыбыт, билэ сатыыбыт, оҕолорго үөрэтэ тириэрдэ сатыыбыт, онно дьэ бу наһаа үчүгэй кинигэ. Хөп да вот. Уонна өссө биир олус үчүгэй үөрүүлээх онун баар доҕоттор. Дьэ бу Тамара Владимировна Михайлова диэн бу Чиряевтэр аатырынан гимназия географияҕа учуутала бу наһаа да үчүгэй география терминнэринэн бу русско-якутский иллюстрированный словарь диэн тылдьыт таһаарда. Ханаан көрүҥ эрэ доҕоттор бу бу география терминнэрин барытын наһаа үчүгэй гына хаха киһитэ дөбөннүк өйдүүрүн курдук барытын оҕоҕолоргон ылан быһааран бу хартыыната, уруһуйа, хаартыскалара хаартылара атластар манна олус элбэхтэр. Манык бу кинигэни хайаан даҕаны бэйэҕитигэр олох ылынан уурунан кэбиһиэххитин наада. Бу наһаа үчүгэй кинигэ таҕыста диэн үөрүүлээх хонуннаахпын. Онон баһаалыста дьэ айар кинигэ кыһатыттан ыларгытыгар сүбэлиибит. Сөп. Чэп-чэрэ онуттан биһиги бу доҕотторбутугар эмиэ махтаныахпытын баҕарабыт. Ол курдук биһиги мэтээллэрбитин оҥорон таһаарар награда точка Якыты диэн бу компанияҕа үс үрэхпиттэн махтанабыт. Эһиги баар буолаҥҥыт, оттон сэргэ ылы өркөн өй мэтээллэрэ баар буолан, оттон өркөн өйбүт наһаа үчүгдүк бар дьоҥҥо оттон нэдиэлэ ахсын көстөр буоллаҕа диэн. Хөп, онуттан биһиги көрөөччүлэрбитигэр махтанабыт, куруук маннык эрэллээх көрөөччү буолар хааларгытыгар баҕарабыт. Сөптүннэйэн тураммыт, үөрэн-көтөн туран, аха, биһиги кыттааччыларбыт кыһыл көмүс мэтээлгэ киирэллэр. Онон дьэ ситиһиилэри баҕарабын. Кытаатыҥ. Дьэ бастакы ыйытыы. Дьэ, ханатабын бу кыһыл көмүс мэтээлгэ ыйытыылар уустугураллар, ыарыыллар. Омос көрдөххө чэпчэки буолан баран иһэ истээх буолааччылар. Аны манна үксүгэр оттон арааһынай ыйытыы барыта Саха сирэ да буоллун, Россия да буоллун, аан дойду таһымнаах ыйытыылар барыта баар буолаллар. Чэ, бастакы ыйытыыбыт маннык. Ханнык көтөргө саамай элбэх түүлээҕий? Чоппор кус түүтүн үргүүт бат. Оннук курдук. Дьэрэ, онон А. Кыталык Б. Куба В. Хаххан Г. Хотой. Бары да түүлээх көтөрдөр курдуктар да. Уотта хабардаман улаханынан хаба барҕан токуйдаатахха куба түүтэ биллэн турар элбэх буолла. Ол кыннан баран улаханта сыл түүтэ элбэҕинэн буолбакка эрэ иһигэр туохтаары буолуо да ол холобура томмотун диэн хахханан кыһын манна кысыр Көстөр кини. Көсөрүн быһыытынан иһигэр Түүтэ элбэх буолар. Хойуу. Туох түүтэ, олох түүтэ иннинэ маннык туох түүтэ баарынан элбэх буолуон сөп. Онтон каталык буоллаҕына ити хими туруйа кэриэтэ туруйа түүтэ хахсаакай оҕос буолааччы дии. Хахсакай ма? Хаххан Хаххан эмиэ хайтары маннык Плотно түүлээхтэрин бу кубаны кытта хотой. Ати кубалаах хотойтон хайатай. Дьэ, Хотойу үргүйэн көрбүт суох, кубаны дүргүйэн көрбүт суох буолан баран Ыстыырынан. Сабардамнарынан, сабардамнарынан ыллахына куба киэнэ чуоккай эблэхэтти. Куба хотойтон, оттоҕол ханнык ханнык хотойтон туллукта. Кубан Хотой кытта бара ол гынан баран хотой куот үүтэ булуорнай оҕо түгэһиҥинэ уйу кытаанах иһинэн эмиэ хос бэргэһэн охсулла дэннэр түүтүн куба кини билэн ыланнар дьэ куба диэххэ үрүҥ көмө ыллахпыт Куба. Ыллыбыт. Да? Егор Иванович, ылабыт да? Бүтэрэ суох. Тэйэн туохтан Куба куба боллун, куба түүтэйин диэн чаастата иһиллээччи. Хаххан туһунан вообще тугу да хаҥар. Хаххан түүтэ хасахай буолар. Ну, кынан бакыһын. Кыстыыр олонно. Кини түүтэ сахсахай манды көп буолар эбит. Ол иһин кини тымныны тулуйар. Мен түүтэ манды хасахай онно уһун буолар этэ туох түүтэ. Оттон тиритин таһыгар хойуу түүлээҕэ буолуо диэми. Ким онно түүлээн өйдөөбөппүн. Сөп, онон эһиги бүтэһитэ хоруйгут? Куба куба. Чэ, Куба диэтим дии. Ага. Иван Николаевич Куба диэтэ, онтон чэ ыллыбыт. Ага, Егор Иванович-та эмиэ арааһыта сөпсөһөр быһыылаах, ол гынан баран Тоҕор бастаан хаххан диэбитэ. Мин билигин да хаххан диибин испэр. Искер хаххан диигин дии. Ол да буоллар кубаҕа сөбүлэстигит эттон биһи ылан олоробут. Онтон Уйбаан арыы удачный инники вопроска сөпкө эппиэттээбитэ. Да? Бастааммын кини диэки Бастааммын кини Ёшка киһитэ. Сөп, чэ. Онон Куба диэни ыллыбыт. Ото чахчы Куба омос көрдөхө кырдьык били кынатын хаатыр манна хайда эрэ сарата сылдьарынан ин улахан курдук көстөр дии. Оттон хахханын диэн хаххан көтөн кэлэн иһэрин тыаһын иин саҕат туһуохту. Хаххан көрүҥэ элбэҕэ. Хаххан көрүҥэ элбэх. Ийэсит диэн быкаай хаххан. Эмиэ баар бу. Хаар эбэ диэн эмиэ баар. Хаар эбэ диэн эмиэ баар. Сөп. Түлүрбэхтэр оннуктар манныктар бааллар бар. Элбэхтэр мэктиргэ эҥин диэн. Ол гына бар манна хаххан диэн ол били ааспыкка били бастакы оонньуубутугар кэби боппуруоска көҕөнү кытта баар этэ дии. Онно түүтэ буотах атонно хаҥатах ыраахтан иһиллэр. Оннук этэ. Ол хахханан ол манна кулгаахтаах эбэтэр өллүргэлээх буоллаҕына Эми улахан эрэ миэрэ да Сөп, чанон. Куба диэн ыллыгыт. Онтон туох диэн хаама хүрүнэттэн үрүҥ көмүс ыллаххыт дьэ. Ылан батта. Онон чэһэп. Баһалта компьютербит сөптөөх хоруйу көрдөр баһалыста. Куба. Иван Николаевич сөп Куба 25 200 кэриҥэ түүлээх. 25 200. Ааҕан дии. Аха, оттон өссө мин эһиэхэ бу 25 216 диэбиттэр өссө алталаах эҥ бардын аахпыттар эбит. Сөп, оттон буллаҕына хахханнар, уонна уопсайынан инник сиэмэх көтөрдөр элбээбитэ 8000 түүлээх буолаллар эбит. Хэп танан дьэ сөпкө тиит куба хаамай элбэх түүлээх көтөргө киирсэр. Сөп, не тураммыт икки сыйтыыбытер киирэбит. Историяҕа дьэрэ айдааны төннүөххэйиҥ 1905 сыллаахха, 1905 сыллаахха, сүүрбэһис үйэ, Норвегия тутулуга суох дойдунан ааттаммыта. Бу иннинэ кини Швецияны кытта биир Колония. буолан олордохторо дии. Ханнык судаарыстыба бастакынан ону билиммитэ кинилэр де бу тутулуга суох буолбуттарын. Эһинигитер варианнар Австро-Венгерская империя, Королевство Пруссия, Британская империя, Российская империя диэн тигэһиэхэ нууччалыы уһуйан биэрдибит. Бу ааттаммыт дойдулартан хайалара 1905 сыллаахха Норвегия тутулуга суох дойдунан ааттаммытыгар бастакынан ону билиммиттэрэй. Британская империя это туох батта? Англия. Механа Российская империя сөп. Сөпкө кини билиммит. Прус, Пруссия, прусактар, Австро-Венгрия, Российская империя, Норвегия. Российская империя диэххэ быырыым туохтан. Сэ барыха мен тон Негene Британская империя буолан көзүгө. Че болдун Российская империядан күстәп булады. Ага, Сепанан Егор Иванович Российская империя. Российская империя дейін да. Сөп ыллыбыт. Онуттан дьэ күндү көрәшебит. Билигин эмиэ тохтобулга барабыт. Уонна сөптөөх хоруйду сыыһа дуонуттан ханна да ыраатыман киһи хайаан даҕаны угуйу кэннэ көрсүөхпүт. Дьээрэ, күндү көрөөччүлэрбит биһиги кыттааччыларбыт Егор Иванович Петров уонна Иван Николаевич Адамов дьэрэ киирсэ олороллор кыһыл көмүс мэтээлгэ доҕоттор уонна биир даҕаны көмөтө суох. Дьэ хайыыллар. 1905 сыллаахха Норвегия тутулуга суох дойдунан ааттаммыта. Ханнык судаарыстыба бастакынан ону билиммитэй, өйөөбүтэй диэн ыйытыыбытыгар биһи кыттааччыларбыт Россия империята диэтилэр. 35 сыллаахха бастакы революция. Бастаан атын Британская империя эмиэ тохтоон алдым батта дии дьиҥэр. Тохтоор, мен да бу 1905 сыллаахха дигинен Россияга революционная революционная ситуация. Смута хаос билем. Бастакы революция баттыбыт. Онон? Ол ол бириме кинилэр наһааннык туохтаттарды хөбө хугата отта пепе бардага диһапты. Канан баран ол кэнгэ кыгар олорор механа Британская империя болом отта пепе Россияна барданы көннөр. Российская ди. Потом Егор Иванович бэйэн улханааган кыратык баһаар эле. Тоҕо эн ити төрдүс хоруйга тохтоот. Тэнни хайтар маннык туохпар хаалбыт. Историяны кыратык интэриэһиргиир ди. Да? Онно хайтар онно хаалан хаалбыт. Точно этэркээн буолан баран туора бар. Тугу да букуйбаккын игин да таки историяга элбэх Даҕаны туох ол бэйэлэри ыараханнык олордоллор ин биир Удастыбы бэйэтэ туга буоллаат. Сөп. Чэ, онон дьэ баһаалыста көрүөххэйиҥ. Ол курдук это эпиппи курдук бу иннинэ бүтүн үйэни быһа, 100 сыл, сүүсчэкэ сылы быһа бу Норвегия, Швецияны кытта уния диэн ааттанантын икки дойду биир королевство буолан олордохторо дибат. Оннук. Онон дьэ онтон 1905 сылаах Норвегия бэйэтэ тутулуга суох дойду. буола бэйэтин ааттанар. Сөп. Онон дьэ ким өйөөбүтэй? Сөптөөх хоруй көрүөххэйин. Россия Патриотизм. Олус үчүгэй. Молодец. Онон дьэ бастакынан кинилэр билиммиттэр эбит. Биһиги билиммит эбиппит. Диэххэ сөп. Онон дьэ үчүгэй, үчүгэй доҕоттор. Хайыыбытый? Хайдара дьииби баабылаары гынна гида. Хин Ол манна били туохпут паар эбитэ буолар ээ. Бу хаһас кэппиэтэ. Тирэх көмөбү паарыта буолар дьэ эрэх турах дьэ кыһыл көмүһү ылыа этибит. Би вопрос эппэттэтибит бэп булду. Аха. Үс ыйытыы хаалла. Үс ыйытыыны хөпкө хоруйдаатаххына. Билигин да элбэх. Кытаатын чэ. Баҕар били дьол хараҕа хуох дииллэр дьэ. Дьол хараҕа хуох. Чэрэ тө үһүс ыйытыыбытыгар киирэбит. Дьэ аҥин араас сөмөлүөттэр бааллар дьэ. Ил, туу, дьэ аан, батта дьэ. Сөп. Өссө миг диэн баар эбит. Истибиккит ону? Истибиккит да. Чөччөтүгэр истибит буллаххытына таайыаххытын сөп. Миг сөмөлүөт аббревиатурата. Тэрээһинниктэр варианнарбыт Мигулин диэнтэн тахсыбыт. Магниторск и Гагарин диэнтэн тахсыбыт. Малоистребительный габарит диэни Миктин кылгаппыттар. Оны төрдүс вариант Микоян и Гуревич. Мик. Бу Микоян Микоян уола бу авиаконструктора. Ол онон туохтаатахха бу Микоян и Гуревич диэн бу кинилэр ааттарынан бардаады. Это главный конструктор Микоян был. Микоян был конструктор. Микоян Татахов. Так, это Микоян Анастас Микоян. Ох, ола. Уола, да? Микоян уола. Анастас Микоян буолан ото туох буолла били үрдэ элбэх киһиэхэ били маннык дипломат лояльнай инньэ гынан буолан Сталинтан саҕалаан кимиэхэ дылы олорбута оттон били туохтас дьыла министрэтэ дии туох этэ оннук олорбута дии Микоян олох уларыйбакка эрэ билиэннэргэ тиийэ кэлбит туохха да түбэспэккэ мүччү харбата Онон буоллаҕына эһиги хоруйгут Микоян. Г. Микоян Игуревич. Г. Микоян Игуревич диэн ыллыгыт. Сөпчө көрүөххэйиҥ. Аха, сөптөөх хоруй баһаалыста көрдөр. МиГ диэн самолет. Туох диэн тылтан таххыбытый бу аббревиатура? Баһаалыста. Манна биһиги элбэх варианнары эпиппит. Магниторск и Гагарин диэн куораттар ааттара. Мигулин диэн эмиэ конструктор аата уонна малоистребительный габарит. Наһаа кырата оҕо билет эмиит. Ото Мигулин диэн эмиэ баар ээ. Не, Мигулин диэн буолбат. Эһи була Микоян Монитор Магнитогорск уонна Гагарин диэн була выдуманнай да хөрүөн бейин. Выдуманнай да. Просто Ото хата икки куораттар ааты буолаары буолан то Гагарин игин аатын игин Хуохта. Сөпчөнөн төрдүс төрдүс варианы Г варианы Микоян Игоревич диэни ыллыбыт уна көрүөххэ сөп ду сыыһа ду Эҕэрдэ доҕотто сөп. Оттон Микояммыт буоллаҕына биһиэхэ Артем Иванович Микоян диэн Анастас Микоян бииргэ төрөөбүтэ. Хепте. Вот. Уонна Михаил Иосифович Гуревич. Иккиэн бу инженердэр, авиаконструктордар. Оны биһиги көрөөччүлэрбитигэр эмиэ ханата таарыйа кинилэр хааскаларын көрдөрдүбүт. Онон дьэ үчүгэй, үчүгэй, үчүгэй. Чэ доҕоттор, икки ый хаалла. А? Оннук хаалла. Уола диэн буккуйар эппит. Аа, үчүгэй, үчүгэй ыарахан ыйытты. Холобур, те дьоно буолан эһитаайдыга. Холобур, манна эһэнугдугар эдэрдэр олорбуттар эти буоллар, дьэ мин кинилэри төбөлөрүн буккуйуом этэ. Буккуйуом. Эһэ буола хин ола бериммэккит олороҕотче буккуйа да хатаатахха. Сөпчэрэ онон төрдүс ыйытыыга киирэбит, болҕойобут. Ата историяҕа биир бэлиэ миэстэни хаалларбыт киһи биллэн турар улуу эми полководец Александр Туоров. Македонскай. Македонскай. Сөптө. Вот, сөптө. Дьонон дьэ аан дойду таһымнаах киһи Александр Македонскай дьиҥнээх аата кимий? Кайт. Чэрэ, онон варианнарбыт Александр Первый, Александр Второй, Александр Третий уонна Филипп. О, дьэ манна тирэх көмөбүт баар эбитэ буоллар, э? Кытаатыҥ чэ. Императортан Михаяны уонна Ини хайдах Гуревиһи бэккэ диэн таайдыгыт. Оттон дьэ Александр Македонский диэн Александр диэн ааты тоҕо Александр Македонский диэн ытыттан кыайан Македонияны хэрилээн ылбытыгар ааттаммыт аата буолла дии. Герой герой курдук Ваня курдук бэриллибит аата. Македонияны хэрилээн ылар онтон кини Бөх государствоны хэрилээтэ дии. Ну, то именно ол Македонияны хэрилээбитигэр ылбыт аата это Македонская диэн. Кини аата кимий? Александр тон император был, онон аны Александр Первый ким Сен ким дигини? Тээн история сыһанна хиэн. Лей хуох кебе. Энне аата. Механа бар Филиппка хатар быһылах. Тоҕо кэлэ кыбылла бу дэтэ. Бары Александр булуон сөп. Эбэтэр О барыта кыбыллыан сөбүнү. Бу боппуруоһу хоруйан буккуйаннар туохтаамман бу кэлин кистээбиттэр дьиннээҕаатын. Кэнники төрдүс боппуруоһуна киллэрбит. Ону биһи оннук толкуйдуурбутун оннук санаабатахпыт буолуо да. Оннук же өйдөөммүт Не диэҕэтэ. Филипп диир. Барыта Александрга буккуйан билэн бараннар бу муннараннар буолуоҕатын диэннэр диэхтэрэ диэннэр. Дьон Филипп диэхтэрэ буола диэннэр. Туох туохха. Кэннигэр Дьол хараҕа Ол иһин Филипп диибит. Кирэбити буорга ньаман диди. Ата. Оннук холобур редактордар оннук толкуйдуохтара дии саныыгыт. Ээ, толкуйдаан буолугайтак тинтигини. Вопрос берилинген. Булабара мен энни хекенер оттон төһө да боростуой боппуруоһу тугу эрэ холбохтуур буллан хат хатты босхо сүүс тыһыынчаанны мэтээгинни биэрээри гынаан. Олоҕор итиннэ билигин Александр Македонский дииллэригитэ буоллар, Александр Первый Македонский диэтилэр. Олоҕор аатын киллэриэтилэр буоллаҕа. Ол аата оннук буотах. Эбээде кыдьык даҕаны. Александр Второй Македонский, Александр Первый Македонский диэн хайаан даҕаны эти уосартын аттыахтаахтар этэ буолар бадаҕаны. Тоҕо гынар нар Александр Македонский Александр Македонский дииллэр. Петр Первый диэн бар дии. Бар. Оннук Петр Первыйынан биллэр. Николай Второй, Николай Первый. Александр Первыйынан биллиэтэ буолар. Катерина Первая, Катерина Вторая. Филипп диэн буолар. Чэ, Филиппинэн барыахха. Чэ, бэйини буккуйа таама. Интернет тугу да билэрбит суох. Э, чер доҕоттор. Оттон ол эбэтэр хайдах гынабыт иччитигэр чэрэ эһиги Ото Александр диэн ааты илдьэ сылдьар. Уну хайда эмискэ кини Филипп булан хаалыаҕай. Тон баҕар Александрияны анды батырилэтэ диид. Онно ол Александрияны мехрилерин быты булу дии. Македонияны мехрилиир. Ол аайы эти ким этэ биһиэхэ Невский диэн баар этэ вот ким? Александр. Александр Невский. Ол курдук ат берен иһэлэр буолла дии. Чэ хөп. На память. Онон эһиги бүтэһиктээх хоруйгут Филипп. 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 Ыллыбыт уолаттар. Бүттэ. Бары иһиттибит, көрдүбүт. Эппитим курдук хаха херин көрөөччүлэр бары олох ыалдьа долгуйахан олороллор. На, на, на баҕайытык хайтаарыт. Арын шүйэй көмөҕөтүн маарын туттан кэбиспиккит билэр билэр ыйытыыгытыгар билин дьаһаамай туһалыахтаах этэ. Онон дьэ Филипп диэтигит. Сөптөөх хоруй көрүөххэ сөп да сыыһа дуо? Александр Македонскай дьиҥнээх аата Филипп диэн дуо? Көрүөххэйин. Александр Третий. Александр Третий. Филипп диэн аҕата. Ыраахтааҕы эмиэ. Ыраахтааҕы. Ыраахтааҕы да. Ыраахтааҕы Филипп. Ити бар дии. Мин хайдара эрэ улин эһиэхэ наһаа ыалдьа сатаабытым дии. Оло истибэккит киһини. Төһө да ыалдьыбытын иһин хаттах биһи ону Александр Третий диэхпитий. Диэхпитий диэ. Ыарахан ыйытыы, Ыарахан булунда. Ыарахан. То ол иһин үрүҥ көмүһү ылбаттар диэҕит билигин. Ким да ылбат буолла. Кыһыл көмүһү диэ. Кыһыл көмүһү. Кыһыл көмүһү. Дьэ, эйиэхэ наһаа ыалдьыппыча. Ол анаатын түһэримэҥ. Өссө да кэлээриҥ доҕоттор. Э? Кэлэр буолуу быһылаабытыгаан эрэ. Э, кэлээриҥ эрэ. Или өскө. Өссө үчүгэйдик. Онон дьэ баһаалыстык бэттэх кэлиҥ үрүҥ көмүс мэтээли диэһиэхэ олус үчүгэйдик дьэ кэтэрдин. Баһаалыста маннык Егор Иванович маннык туран кэбис. Во-во-во-во. Дьэрэ. Алло, манна дьэ биһиэхэ туох баар бу биһиги айар бөлөхпүт үлэһиттэрэ режиссербут, дьэ выпускающий редактордарбыт олох хайаан да кэллиннэр дии олороллор. Хайаан да кэллин. Онон дьэ кэлээриҥ. Уонаттан дьэ бу наһаа үчүгэй география терминнэрин аа эһиэхэ бэлэх уунан буолуо эһиэхэ махтал эһиги һэргиэххит, кэрэхсиэххит диэхыныыбын бу барыта хахалыы терминнэринэн географияны тылбаастаабыттар. Хепта. Чэ, кытаатыҥ өссө олох ханаатын түһэримэҥ. Олох азарка киирэн иһиҥ. Азарка киирэн. Уонна туох сииллэри били саха ньоҕой, оҕото өссө ньоҕой диэн наһаа үчүгэй хаачыстыбалаахпыт. Сөп онон дьэ кыайыыга олох бэт кыранан дьэ чугаһаан иһэннэрэ эчэ кыһыытын абаккатын. Икки эрэ ыйытыы хаалбыта доҕоттор. Хепта. Аа, онуттан дьэ билигин баһаалыста иккис кыттааччыларбытын баһаалыста үөрэ-көтө көрсүөххэйиҥ. Ол курдук биһиги кыттааччыларбыт Егор Иванович Петров уонна Иван Николаевич Адамов баһаалыста киирэн олорун дьэ үрүҥ көмүс мэтээли ылан киирдилэр. Сэпчэрэ аха Александра Тимофеева Намулуһун олохтооҕо уонна Егор Гаврильев Дьокуускай куорат олохтооҕо. Үтүө киэһэ буолуохтун оонньууну көрдүгүт фойеҕа олорон. Аха, дьэ онон дьэ ыарахан ыйытыылар да. Ити Александр Македонский да тайбыккыт туһуохту. Ыарахан ыйытыы бэчүтүгэр. Микояна тайбыппыт. Микояна тайбыккыт. Аха, дьэчи. Он итиннинэ вопрос. Аха, ону ми тайбыккыт да. Российская империя Норвегияҕа кинини бастакынан тутулуга суох судаарыстыба буолбутугар билиммитэ диэн Паганинигин Паганинин таайдыгыт. Дьэ үчүгэй, ол аата олору таайбыт буоллахына арыычча иһин киирсэ түһэрбит буолуо диэн баар. Хэбэ атын кырды билиһиннэрин эрэ эһиг туох эйгэҕэ үлэлиигитий? Бу холобур бииргит Дьокуускайтан кэллэ, бииргит Намтан кэллэ, эһиги бэйбэйэҕитэ кимнээх буолаҕытый? Бииргэ төрөөбүт эдьиийдии бара. Ээ, бииргэ төрөөбүттэр киттин. Аһаа, үчүгэй дьэ. Аһаа, сөп. Онон дьэ туох идэлээх дьоҥҥутуй? Тон бэм учуутал идэлээхпин. Аха. Баран учууталлаабаппын. Ханнык идэ учууталай? Технология. Технология. Тыы, сөп. Аха. Сөп, атын Александра? Мин маҕаһыыҥҥа үлэлиибин. Намҥа. Намҥа. Аха, үчүгэй сөп. Дьонон дьэ намнар эмиэ ыалдьа ханалар булуохтаахтар эн тускар. Онон дьэ эҥсиэлэ хочотун олохтоохторго барыгытыгар эмиэ эҕэрдэ. Сэннигин турабыт оонньуубутун хаҕалыахайын оонньуу быраабылатын билэҕит? Билэҕит сөп. Наһаа долгуйумаҥ. Александр долгуйар курдуккун. Долгуйабын. Олоо долгуйума. Хөп. Эһиэхэ хаамы сүрүнэ икки көмө бар. А бииргит биэһэн биэһэн диэн, иккискит тирэх көмө диэн. Өптө. Онон чэ, баһаалыста оонньуубутун саҕалыаххайыҥ. Боруонза мэтээл чэпчэки ыйытыыларга хаҕалыаххайыҥ. Бастакы ыйытыы. Күн хайа диэкиттэн тахсарый? Хоту, соҕуруу, илин, арҕаа. Александра, Егор, баһаалыста. Илин. Илин. Илин да. Илин диэни ыллыбыт уонна көрүөххэ сөп дуу сыыһа дуу. Илин сөп дьэрэ. Иккис ыйытыыга киирэбит. Канада былааҕар ханнык мас сэбирдэҕэ ойууламмытый? Дьэрэ эһинигитигэр мастарбыт дуб, клен, сирень, рябина. Улаханна хаарын доҕотто оло истибэт. Клен. Ханна тиэтигитий? Баһаалыста улаханна хаарын. Атын сүбэлэһэбит. Эбилэһэргитиэр ми улаханнык эбилэһэн. Чэрэ? Канада. Оҕоем дууп диэтим. Ото Клен это. Да. Чэрэ, аха. Егор, Александра. Клен эти. Да, мин кадыр дуп диһаныбын дьэ. Да. Чэрэ, онон хайата буларый? Чэрэ. Атын писат писатларынан. Сразу. Ху, атын арайым билин хайан көстөхына. Токуйдока хайдах уруһуйдаах этэй? Это обычный маннык. От күөх туохта. Маннык кырыыларда. Остроконечный. Е. Үс сибирдохтаах онно. Туохта. Эй маннык. Үстүү туохтаах. Кленовый лист, цеп, клен. Клен да? Ага. Клен. Клен диэни ыллыбыт уонна көрүөххэ сөп ду сыыһа ду. Канада былааҕар ханнык мас сэбирдэҕэ ойууламмытый? О, Клен, клен, Харахпар маннык Атын ол гынан баран көрүөххэ иҥэрэ от күөх буолбатах этэ кини кыһыл этэ. Тахайдар мынык. Чечүгэй. Чечөтүгэр бэйэбит киэмитин билэргэ буолуо. Чурапчы улууһун гербэтигэр ханнык масса бирдэҕэ ойууламмытый? Оо. Хатыҥ. Хатыҥ, этиҥ, долохоно, тирэх. Хатыҥ чараҥнаах Чурапчы сирэй диэн ааттыыллар. Ээ, да. Хатыҥ, хатыҥ диэн. Аа. Аа, да, туба атын мастары олох көрө да барбата итти. Тирэхтэн ханнык маһааттыылларый? Тирэх Тирэх диэн ата маннык туох курдук буолбатах да кустик курдук буолбатах. Оо, хай үчүгэй тирэхтээх мас мантык Ол хатыҥ диэн. Тополь диэн. Аа. Ити олох атын. Долохоно диэн ханнык маһааттыылларый? Мас диэ. Бу мас буолбатах булун сөп. Бу бу эн этерин курдук дьэ талахтыҥы. Долохоно. Долохоно диэн. Боярышник. Тэтиҥ диэн ханнык маһай? Туох була эти? Осина. Осина да. Онтон эһиги Чурапчы улууһун гиэрбэтигэр хатыҥ Хатыҥ. диигит да? Хатыҥ. Хатыҥ. Эппиэкэр эрэлээххин? Да эмиэ дуб курдук буккуйан кэлэҕин. Миллион. Хатыҥ буоллун. Хатыҥ буоллун Хатыҥ да? чараҥнардаах Чурапчы инньэ диэн истибитим. Да. Чэрэ көрүөххэйин сөп дуу, сыыһа дуу? Чурапчы улууһун гиэрбэтигэр ханнык мас сэбирдэҕэ ойууламмытый? О, Атын, атын, атын. Саамай сөп. Кэрэ биһи эмиэ ханатын ылыаххайыҥ. Аха, Чурапчы гиэрбэтин хатын. Сөп, наһаа үчүгэй. Салгыы төрдүс ыйытыыбытыгар киирэбит. Еврейдэр туох этин сиэбэттэрий? Баран, сылгы, сибиинньэ, индюк. Атах хоромуктар сибиинньэни сиэбэттэр дии. А, хоромуктар сиэбэттэр. Чоҕуна. Еврейдэр, еврейдэр. Еврей, еврей. Баран буолан. Еврейдэр. Индюк диэн ханна Сылгы эбэтэр бараан буолуон сөп да? Сылгы отаа буолуо Но Охтар бу, тохтар. Үс тохти холобура да. Арамай вы бил тохтар булла. Домашние животные. Бир бу индюк, уже чичахтары кисер. Көтөрдөргө киисэр дьэ. Индюк. Еврейдер туҕатын сэбэттэр. Доҕотор бу биһиги чэпчэки ыйытыыларбыт. Чэпчэки нагыркын таабын балакс. Тохум давай А так харамуктар сибинетин себеттерин аны билебин. Харамукта диэн Ата маннык. Үрүн хара диэн кимнээҕэ атан бар. Ата биле туохтар еген. Туохтар этэй? Кавказтар инде. Аха, Кавказтар. Да. Ислам итэҕэллээхтэр. Да, ислам итэҕэллээхтэр. Еврейдер кинилэр эмэ итэҕэллээхтэр буоллар. Кинилэр да айаннык буолан. Ивритин балады. Тыллары Еврейдер. Еврейдер. Биэн да биэн лабытта. Талан кишер. Ылагат да. Ылан. Биэн биэн диэн ылагат да. Ылан. Сөп дьону. Оннук бары биэн биэн онно. Уну тирэх көмө диэн. Право на ошибку диэн. Ол ордук буолахта. Да. Чэ право на ошибку. Сөп тирэх көмөнү ылын ди. Эрэйэ хуох, аһаан дьэрэ. Онон эһиги ханаҕыт ханнык эрэ yolda буоллар? Так, мен бу хэн тохсаны. Баран. Баран дедим да. Ата еврейге баран боҕото бар дии. Не? Тохто. Төттөрө, Оча ханнык Егор ханнык диэти эти биэри бүтээри гынна толкуйду. Тохтон, сатаман. Чэ, индюк диэми. Индюк. Очону Александр ылабыт индюк диэни. Ылыахха. Отен баран диэбит инди. Оттон. Мен бесен хайа биһи бир биһи сыстах. Чэ, хэп, онон индюк диэн ыллыгыт. Индюк диэн ылыахха. Индюк диэни ыллыбыт уонна көрүөххэйин сөп ду сыыһа ду. Ханатабын күнү күрээшербит биһи кыттаачыларбыт тирэх көмөлөрүн туһаннылар. Бронза металга. Хэп, онон жер баһаалыста көрүөххэйин еврейдер туох этин себеттери баһаалыста. Сибиинньэтин сиэбэттэр эбит. Сибиинньэтин олох иэбэттэр эми. Эмиэ туохтар эбит. Мусульманнар да. Кинилэр иудаизм диэн араас туох хайысхалаахтаах унаттан биллэн турар эмиэ хибиинньэтин сиэбэттэр. Сөп. Чэ, буну бэһис ыйдыына хоруйдаан кэбиһиэхтэ. Онон дьэрэ Медный всадник диэн Медный всадник диэн пааматынньык ханнык куоракка турарый? Москва, Санкт-Петербург, Екатеринбург, Калининград. Питерге балаада. Медный всадник. Били мультикка бар Данилстаахха. Онно кине Питерге сылдьаллар Чэбэ дьэрэ арыы улаханнык истэргэнэ ырытыҥ эрэ. Екатеринбург, Екатеринбург, Москва буолбатах. Питерге да. Били даже били мультикка Нильстаахха барбытта. Медный всадник бар диye. Ну, тоқтар. Тоҕо ол всадник буолтаҕа дии. Кини медный всадник этэ. Били хамсыыр иһин батта. Ол атын король бутта. Ытык. Атамай. Тоқта. Питер буолуон Ата Питерге бар. Медный всадник диye Питерге бар баалар. Питерге хадьыбатахпыт кынан бара. Екатеринбург, Калининград, Москва, Санкт-Петербург курдук Россия биир баар суох бастыҥ куораттара. Рыгыбай бары даҕаны элбэх пааматынньыктардаахтар, архитектуралаахтар. Дэрэ, онон эһиги Санкт-Петербург. Б. Санкт-Петербург. Ылабыт да, Егор? Чэрэ түргэн оҥосту бириэмэ баран эрэр. Да. Ылабыт туһуохту. Оттен хобар били хас сыһын кэбистэххинэ хата сири буруоҕа да тиийэ Ата ылабыт туһуохту чону Эн чону Санкт-Петербург тохуну диэни. хайаарыгын Онтон арай Көмөҕүн туһанаарыгын аанды. Онтон билин арай оннук хайаан кэбистэххинэ. Чэрэ, баһаалыста. Бириэмэ бүтэн эрэр диэттэр. Аха, бириэмэ бүтэн эрэр. Сeni жибит чону. Питерге диэххэ Чэ буоллун да. Санкт-Петербург ыллыбыт. Сөп, чонон Санкт-Петербург диэн ыллыбыт, онна көрүөххэ сөп ду сыыһа ду. О, yes. Санкт-Петербург самый сөп, сөп дьонун эҕэрдэлиибит. Улуу отон Петр Первайга анаммыт пааматынньык биллэн турар Санкт-Петербурга бар. Онон хааскытын эмиэ баҕар көрдөрөн ханатан ылыаххайыҥ. Үчүгэйдик хараххытыгар көргү курдук дьэ бу улахан пааматынньык. Биллэн турар Санкт-Петербург Нева өрүс үрдүгэр турар. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит бу бириэмэҕэ оонньуубут түмүктэннэ. Александр Тимофеева уонна Егор Гаврильев кэлэр биэриигэ халгы оонньууларын халгыахтара биир көмөлөрө бар. Оттон дьэ бүгүҥҥү оонньуу олус эмиэ интэриэһинэйдик ааста. Онон та биһиги аҕа хаастаах биһиги кыттааччыларбытыгар махтанабыт. Үчүгэй оонньууну билэхтээбиттэригэр, оттон күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ бары үтүөнү баҕарабыт, болҕомтоон иһин махтанабыт. Кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри диэбит этэҥҥэ буолуҥ, бэйэ-бэйэҕитин харыстаһыҥ.